Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o mandare imperavi ameno. Timere, timere, martiro, martiremo, ameno. Райский экспресс. Дӕ ном Къола у? Ага, дӕ сӕр дын кирпичӕй ныццавтой, нӕ? Омӕ рацу. Dorime, Гӕбӕци, interimo ad appare машинӕ дӕ скъуырдта, нӕ? Рацу. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Алло! Салам, Аздан! Салам! Куттамай! Мӕхӕдӕг нечи дзӕбӕх. Ес маши буна? Ес маши бунат, рацо! Мадта фӕцӕуӕн. Давай! Эй, салам! О, салам! Так, Тагъддӕр дзор! Дӕсмӕ фондз бафтуйа. 15. Рацӕуай! Ама мӕнӕн дӕр исты зӕгъ. 256 умножить на 415 минус 318 плюс 1065 разделить на 2 и умножить на 18. Ола, ма моса скаро. Кај че бе нот не дофте зӕгъ.